guys, emang gak tau di video kali ini aku bakalan bikin like squishy platin itu kredit KL Ardelia Purnama 1 Chef. Langsung aja, let's get started. Pertanyaan yang pertama, squishy makanan yang kamu suka? Aku suka coffee and hotdog. Hotdog itu kan makanan ya. Ini suka banget sih, bukan suka doang. Jadi ini tagnya. Produk barunya pakai ini ya. Next, untuk question yang kedua, squishy buah yang kamu suka? Dan aku banana ini. Next, untuk question yang ketiga, squishy homemade yang kamu suka? Aku cuma punya 2 squishy homemade, tapi yang satu itu aku taruh di rumah, aku tinggal di rumah. Yang satu lagi udah aku dares buat bikin squishy dares seperti itu. Sama banget, aku nggak bisa nunjukin squishy-nya. Tapi kata dia itu kalau misalnya nggak punya squishy-nya, itu ada hukumannya, yaitu gigit squishy 10 detik. So, aku bakal gigit ini. Next, untuk question yang keempat, squishy minuman yang kamu suka? Aku suka ice cream ini. Ice cream itu menurut aku minuman ya, dan kata guru aku ice cream itu juga minuman, bukan makanan. Ini tuh vanilla ice cream guys. Next, untuk question yang kelima, brand squishy yang kamu suka? Aku suka Lele, Aredi, sama Kibro. Next, buat question yang keenam, wishlist squishy. Wishlist squishy aku itu sebenarnya Cafe DN squishy, tapi udah tercapai. Dan aku juga pengen, selain Cafe DN squishy, aku juga pengen Eric Muscle Bread atau Eric Six Pack yang Galaxy. Oh my god, pengen banget aku. Next, untuk question yang ketujuh, selain squishy, mainan apa yang kamu suka? Aku suka slime. Next, untuk question yang ke-8, YouTuber squishy kesukaan? Aku suka Salma Dumadi doang. Next, untuk question yang ke-9, tunjukin squishy yang kamu suka dan squishy yang kamu gak suka. Untuk yang squishy yang aku suka ada 2 ini. Ini aku suka dan ini aku juga suka. 2 ini aku suka banget. 2 ini parah banget. Tapi ini kan tadi udah aku pakai, jadi ini nggak aku squish lagi ya, karena kan tadi udah aku squish buat squish pertama, jadi aku squish ini aja. Ini tuh Aredi chicken bread. Dan ini ada OP-nya, ini OP-nya. So ya, maaf aku lebay. Abaikan. Next, buat question yang ke-10, which is yang terakhir, itu tipe-tipe squishy yang kamu suka. Tipe-tipe squishy yang aku suka itu soft, slow, tapi nggak terlalu slow banget ya, kak, slow biasa gitu, yang kayak gini slownya nih. Jadi nggak terlalu slow banget dan nggak terlalu nggak slow. Aku suka yang tipe-tipe squishy kayak gitu. Dan aku juga suka tipe-tipe squishy yang ukurannya medium. So ya, yang medium kayak begini. So ya, thank you guys for watching this video. Makasih buat kalian yang udah nyempetin waktunya buat tonton videoku. Dan maaf banget backsoundnya berisik ya guys. So ya, see you guys next video. Bye.